Togotigana naye omwanchi omorigereri, nigo abaonchoreria korwa ase echiiro ya Sengera babeire bagwesokia na kwemurungania ase emechando eria bagwetera, ase bagoteba buna tibabwati ase bagokorera obonchoreri bwabo. Bono nigo baganirie eserekari ebe kegwesoanania gati, erio kobakonya kobaroseria ase bagokorera oboonchoreria, naboigo kobakonya kobaroseria chinyomba chi'obochenu, erio naribara erio kwororobia oboonchoreri bwabo ase ensemo eyio. Bagokwana amo negetaseni kia Getembe agwo igoro morogoba, abaonchoreria abwo korwa ase chiiro ya Sengera nene mono baria b'etugo nigo bakorera na goteba buna barabwo tibabwati ase bagokorera oboonchoreri bwabo, Ase engencho echiiro eyio ekero embura etwete nigo ekobea amaache, na aanene mono nigo ere ase epaara, egento nonya naboigo kiabekire obogima bwabo amo netugo yabo ase akong'u. Ase echiiro eye, naende ase chikona ase epeyo, bono tore tobigaine nigo ase tore ase akong'u ime. Bono ase igo, tore ebinto bionsi nigo Oyo nkorokwa omonyabiasara ogesengera seito magenche. Echiro eye ya Sengera aa ntobwate omochando, omochando omonene ntobwati choo, omochando o kabere togokorera ase echiro totinyaine buna oborwaire obo bwa korona bore, totoichoranete naende togokora ase epaara igoro. Gaba. Boigo abaonchoreri b'ebinto ebike ebike buna amatunda, chinyanya, chinyeni na ebitunguo, Boigo nigo bakwara epaara igoro, egento bono kerarete omobasukano omobe ase ensemo eyio. Bagokwana amo na Getembe nigo baganirie eserikari y'ecounty goesoanania na koeneki ng'a nkobakonya bare ase obwango. Ere mochang'ani ebaiting'aine mono igaa, igo rende nagatebani ng'a onye ndi eserikari yanyara ecounty government erigerie abang'ina ase bakoberera echichiro na echiro echiombe erigerie nere ase aywo. Basepareti ase abanyabiasara be chiombe babere kando na abang'ina bande. Chichio abarundi ba boda boda na barabwo mbirero bare egesekeri bagoteba buna mbabwati ase bakoegeka chipigipigi chiabo anene mono ekero baganyererete baria bakobogoria. Nigo bagoteba buna ng'onye egetambokero kia bwango ngegochia koirwa, bono riorio omobasukano omobe nigo orase koba ase echiiro ya Sengera na koreta amakweri. Abanto ebare ase epaara, bono ase ebisikari mwagatokonya ase tokobeka ase togopakera ne chipikipiki, mwanya gotokorera. Ne chiombe chionsi echire mpaka nchera, toranyare kobatua omanyire. Nkoripoteri egeteseni kia Getembe korwa iga ase echiro ya Sengerania Ochoge, erieta riane Isaya.